Önен. Хаңала сулуһун булганяқтааҕыттан Сафронова Розалия Ремеевна 17 хыл устата үлэлээн кэлбит үлэбин, кылынан селинен жарыгыран үлэлээн кэлбит үлэбин эһи дүүгүтүөт таһаарабын. Үксүн кылынан селинен үлэм техниката арас хас таҕына утаҕынан өрүү буолар. Өрөн оҥуран таһаары. Ол курдук арас барыны барың урохап сэлээппэ түбүтэйкэ. Иһит хомуос диэби курдудаажы урохап паннолары кыра. Кэлиҥҥи ылларга өксүн панноларынан жарыгырар боллум. Сөбүлээн туран жарыгырабын ол курдук эмиэ өрүүннен оҥоробун кэнники бу объемной үлэлери киллери сатыр болдум. Кайы 15 ыла